Ũndũ ũla watuma ngavana Wavinya Ndeti amwenda asyokethye ovisinĩ meteele mwamũlo wa koti. Nthĩnĩ wa valũa kuma ovisinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti, eweta nũkwatie valũa ũsu wa koti, aiweta nũkũwathĩkĩa na kwĩtĩkĩlana na mwamũlo wa koti. I have this morning been served with a court order suspending the implementation of my letter dated 6 July 2026, dismissing Honorable Catherine Mutanu as the CCM Finance. In compliance with the said order and in obedience of the ongoing court process, I hereby direct that Catherine Mutanu reports back to office as the CCM Finance with immediate effect pending the hearing and determination of the case. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwamwenda Mutanu kũsyokethya wĩanĩ kũu aiwenda mũvĩa wa kĩnandũ kũendeea ũkunĩkĩla Form C ĩla yumĩte kwĩ mbunge ya kaunti. With the proper documentation in place, I hereby direct CCM Finance to proceed and process the Form C for the Assembly. The exchequer disbursements were received on the 23rd and 25th of June 2026, thereby delaying the processing of pending salaries and allowances. It should be noted that even by this date, the Assembly had not submitted the relevant documents to enable the release of their salaries and allowances. There is no way the executive can use the money that is supposed to go to the county assembly. All their monies are there. I'm urging them, and we are urging them, let them do their things on time, follow the law, and us will be able to give them their funds. The law is very clear. There is no way we can sit on their salaries, but they have to do the documents properly. Yeah, and also bring them on time. If they do them properly and they bring them on time, we have no business sitting on their salaries. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Vatielye myei 13 sokonĩ mũnene va nthĩ ya Kenya ũtwaĩwe, President William Ruto nĩwe ũtongoetye kwa nguma na akaatĩĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ũu nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack. Kwĩanana na Infotrack nĩ kana President William Ruto akwatĩte ũatĩĩi wa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa ĩana, Kalonzo Musyoka akakwata kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana, nake seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na Fred Matiang'i makakwatĩanĩa na kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana. Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ wa Infotrack nĩ kana ũnyuvani ũkatwaĩĩw'a ũmũnthĩ vai mũteti ũkwata ũsindi wa ĩmwe kwa ĩmwe, na vala ũisianĩsya na maũsũngĩo ma ũnyuvani wa 2022, President Ruto yĩla wakwatie kĩlungu kya 51 ĩũlũ wa ĩana, nguma syake yu niolekete na kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa ĩana, na vala wĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa ĩana. President William Ruto has a lead, and I would say commanding lead compared to the rest of 32% as the person who Kenyans would vote for if elections were held within that particular time. He's followed a distance with the former Vice President, Kalonzo Musyoka, at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi senator, and Dr. Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Aende asiende? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, akamũatĩĩa President Ruto ena nguma sya kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa ĩana. Akaatĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, vala wĩna kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana, e mũamba na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana ũtalo mũnene wa aatĩĩi ma ũlei mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka avevelũkye kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩno ya ũlei, nake seneta wa kaũnti Ilovi ayĩthĩwa e mũnini wake. Nakyo kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100 kĩkwata mbau tikiti wa Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, vala tikiti ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua yĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Ehe. Alafu huyo Abbas mmempangaje? Kwĩanana na Infotrack nĩ kana nguma sya kyama kya ODM nĩitheete, vala kyama kya UDA kĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100, na kũatĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ kyama kya ODM na kĩlungu kya 21 ĩũlũ wa 100, vala kyama kya DCP kĩna kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100, kyama kya Wiper kĩkakwata kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, nakyo kyama kya Jubilee kĩna ũatĩĩi wa 6 ĩũlũ wa 100. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũisonga na mbee, seneta wa kaũnti ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza na ĩla ĩtongoew'e nĩ President William Ruto yĩkĩĩthye kana nĩvethĩwa na ũtheu wa andũ ala mavanĩĩwe kũĩvwa kumana na kũawa na kũũmĩw'a kwa amũika ma Gen Z ala moowaiwe kana ala moowaiwe maandamanonĩ ala matwaiwe kwĩ mwakanĩ wa 2024 maileana na mũtalatala wa kĩnandũ. Maanzo aineena kwĩ ĩyoo kavinda kala eĩvikĩte kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kũtetea ũla wa MCA wa ward ya Kĩsaũ Kĩteta, Jackson Ngovi, ĩtina wake kwĩthĩwa ekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi na avenwa simũ aikonanw'a na kũvangĩthya mĩatĩanĩo. Jacob Kyalo nũkũelesya. Maanzo aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kĩsese kya volisi kya Makueni nĩwaleana na kũkwatwa kwa ũla wa MCA wa wodi ya tene ya Kĩsaũ Kĩteta, ĩla ĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mbaũnĩ, ĩtina wake wa kũkwatwa aikonanw'a na mavĩtyo ma kũvangĩthya maandamano ma matukũ 25 ma kũlilikana amũika ala moowaiwe nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe kwĩ mwakanĩ wa 2024, na vala alekilwe na cash bail ya maovisaa ma volisi, na avikĩa kũnengane simũ wake ũkavikĩe kwĩkwa ũkunĩkĩli maovisaa ma ĩsalũ. Maanzo nĩwaweta kana makoani ma mũthemba ũũ nĩmekinyĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya, na vala wavikĩa kũkũlya silikalĩ ĩvike kumĩlya w'onthe ala methĩĩtwe makĩtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ sya kũkwatwa kwa andũ na kũawa. Na ĩngĩ avikĩa kwenda silikalĩ ĩvikĩe kũnengane masyĩtwa ma andũ ala ĩnawetie kana nĩkwĩthĩa ĩvikĩa kũĩva ndĩvi sya andũ ala mowaiwe ĩvindanĩ ya maandamano. Abductions and disappearances are still there. Killings are still there by police during maandamano. I want to say that the compensation which is supposed to be ongoing has become very controversial because the victims' families, the ones in Makueni and the ones in Machakos, at least I'm aware, have numerous complaints to raise, and we have not seen any single person admitting that they have been compensated by these monies which were put under the budget of the president's office. And therefore, we want justice first. Before you do any compensation, parents want to know who is the killer of my child. Nĩwumanĩa vanene syĩko sya ndongo ila syĩthĩĩtwe siitũmĩa amũika kwa kũmaĩva ilovia no kana mathi makanange mbũmbano sya ateti, ainengane ngelekany'o na nduthĩ ila sikũsĩĩwe ku mũthenyanĩ weyo kĩsionĩ kya Nyahururu o ũndũ ũmwe na kaundinĩ ya Kisumu. Goons, andũ ala meũseũvya goons nĩmo maĩlĩte ũsikatĩwa. Ethĩwa nĩ mũyũmbe nasikatĩwe newe, na nũndũ ũkũsĩ wĩvo wa andũ ala manengawe mbesa, kĩĩ nĩkyaĩlĩte kwĩthĩwa. Kwoou asapota ma andũ maĩlĩte ũtw'ĩka goons, nũndũ mamina kũũmĩsya andũ, yĩla siasa syĩthela, andũ asu makatw'ĩka ing'ei sya kawaita sya kũvena andũ, nũndũ nĩmamanyĩie kũvũa, kũũmĩsya, na kũvena andũ. Nake Jackson Ngovi aineena na vilingi wa maũvoo nĩwavikĩa kũtũla mũtĩ nthũ syake sya kĩsiasa, na mũno kuma wodinĩ ya Kĩsaũ Kĩteta, kwa kĩla ũkũweta kana enyamaw'a kumana na mũũngamo wake wa kĩsiasa. Andũ ma kyama kya Wiper ala me Ũkamba ũũ w'onthe na ala mekũmbĩw'a mekale meyũmĩĩsye. Ala meũthingithangw'a nĩ tũvesa, ũkethĩa meew'a mbesa siitalwa vaya mũndũ nĩwasemba. Andũ asu tĩmaeka masembe o na mbesa, nũndũ kyu ĩ kĩseve, tĩenda andũ ma Wiper methwe me alũmu. Kaũnti ĩno yitũ nĩ very strong. Twĩ na ngavana ũnũkwĩtwa Mutula, twĩ na senator ũnũkwĩtwa Maanzo, twĩ na women representative ũnũkwĩtwa Rose Museo. Asu nĩmo maiko atatũ ma Makueni, na matatwonetye ũndũ ũngĩ twĩ vau Wiper kwĩkala. Na ĩsu nĩyo Wiper. Kuma vaa kaũndinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Twĩsonga na mbee nĩ kana amwe ma okitĩi ma wĩyathi ala nĩ ma Mau Mau ala mokitĩaa wĩyathi kũya kauntinĩ ya Kiambu nĩmaumanĩa vanene syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na makundi ma amũika kũlwa nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti, maiweta kana ũu nĩ kwĩkĩa mũuo wa nthĩ mũisyonĩ o ũndũ ũmwe na ũthasyo wa mwene nthĩ. O ĩngĩ nĩmaelesya kwĩthĩwa na nzika kwa kĩla mekũweta ta kwĩthĩĩtwe na wongeleku wa syĩko sya makundi ma mbũlĩli na ila syĩthĩĩtwe iũlwa nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti, vala maweta kana nduuthĩ ii nitumĩte Akenya aingĩ masya mathayũ, angĩ kũkwata maũmĩsye na kũtia mĩsyĩ mingĩ na wasyo mũnene ĩtina wa malĩ yoo kwanangwa. Titus Makau nũkũlivoti. Okiti aa ma Mau Mau nĩmaweta nthĩ ya Kenya ndyaĩle kũsyoka na ĩtina, vala masindano ma kĩũteti methĩawa matongoew'e nĩ nduuthĩ na matĩsya. Kwa hivyo, tunasema, kwenye wale sasa wako katika viti, wenye wanatuongoza, kwa sababu wazazi wetu walimwaga damu na wakasema isiwahi mwagika tena, na bado sasa mambo yenye inaendelea, tunaona inataka tena kutuelekesha kwenye tumetoka, kwa hali ya kumwaga damu, kuuana bure na umaskini. Na walikuwa wanapigana ndio tupate mashamba, kwa sababu wazungu walikuwa wametutoa kwa mashamba yetu, tunapelekwa kwa kijiji. Angĩ nĩmaweta mena mũĩkĩĩo ũkunĩkĩli nũkwĩkwa o ũndũ weekiwe ĩtina wa nduuthĩ sya mwaka wa 2007, na onthe ala mekũtwaĩĩsya syĩko ii kũmanyĩka. Vita si kitu mzuri. Kwa hivyo tunajua kwamba kama kuna watu ambaye wamepanga mambo mbaya, na tunajua kwamba wako na wanachunguzwa, na tunajua kwamba vile tulifanya 2007 na 2007 kuchunguza watu ambaye wanafanya violence, tutafanya hivyo. Angĩ nĩmaweta okiti ma Mau Mau ta meeyumisye nthembo ĩvindanĩ ya kũkitĩa wĩyathi kĩeleelonĩ kya kũseũvya nthĩ yĩ na mũuo na ũthasyo, maitũma ũtũmani kwĩ onthe ala mekũtũmĩka kũlua nduuthĩ, vala mamenda maikathaũkĩe mũuo wa nthĩ ya Kenya, maiweta kana nĩvatonyeka nduuthĩ ii ikaete wasyo wa mathayũ na malĩ. Hii Kenya ndio kukuwe na amani yenye tuko naye, yenye tunai enjoy. Watu walipigania na kwa gharama kubwa sana, walimwaga damu yake, ndio maana tuko na hii amani. Na ningependa tu kuambia watu ambao wanatumika vibaya, hii amani yenye tuko nayo tusiichezee, kwa sababu tunajua ya kwamba kukikuwa na hizo protest, violence na kila kitu, inaharibu kila kitu. Hasara ni mingi zaidi. Maisha ya watu, watu wengi hupoteza maisha yao. Yu nĩmaumya ũkũlyo kwĩ ateti kuma ngalĩko syonthe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kwĩta atumĩa o ũndũ ũmwe na amũika vamwe nĩ kana maikavĩtũũkane, maiweta kana ũneenany'a nĩw'o nzĩa ya kũete ũsũngĩo wa ũvathũkanu wa kĩũteti. So ningependa tu ku urge wale Kenyans ambao wanahusika katika hiyo maneno. Nataka tu niwahimize ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa dialogue. Kama kuna kitu ambacho hauelewani na kiongozi, wacha mkuwe na dialogue. Na pia ningeweza kusihi viongozi wetu, mpate nafasi, muweze kuongea na wazee, muweze kuongea na youths, muweze kuongea na watu ambao wale wako professionals, so that msipitane katika ideologies zenyu. So kwa sisi kama Mau Mau, hiyo ndio tungeweza kusisitiza sana, na tunasema ya kwamba amani iweze kudumu. Angĩ nĩmakũlya amũika maikekonanie na kũlua nduuthĩ, angĩ maimenda maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Ile ningewasihi hao vijana wakome kutumiwa na hao wanasiasa, sababu wakienda huku wanaweza kutana na kifo huku. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kiambu nĩ ta wa Titus Makau. President William Ruto nĩwaweta kana ũtongoi nĩw'o kĩvathũkany'o kya kũendeea na kũvalũka kwa nthĩ ya Kenya. Aweta kana ũtongoi mwaĩlu nĩw'o ũtonya kwaĩlya na kũete maendeeo vaa Kenya na kũtw'ĩkĩthya nthĩ ĩĩ katĩ wa ila siendee kana first world. Aineena kavinda kala ekomanĩte na amũika ma timu wa mũvĩla wa maaũ wa Migori vomanĩ ya President kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto yĩngĩ nĩwaendeeie na kũkũlya amũika vaa Kenya kũtũmĩa mavuso ala mevo nthĩnĩ wa mũvĩa wa mathaũ na viasala kwĩyũna, ayathana kana silikalĩ nĩ kũendeea na kũmakwata mbau kwĩsĩla mĩvĩa na maũndũ kĩvathũkany'o. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amũika ma timu wa mũvĩla wa maaũ wa Migori vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nĩwaweta kana ũtongoi nĩw'o kĩvathũkany'o kya kũvalũka na kũendeea kwa nzĩ. Aiweta kana kwĩsĩla ũtongoi mwaĩlu, nzĩ ĩno ya Kenya nĩtonya kwaĩla na kwĩthĩwa katĩ wa nzĩ ila siendeete kĩmaendeeo. I say this without fear of any contradiction, that as a country, our development has not been at the pace of our peers. We were at the same level with countries that are today in the first world. They were not better than us in any other aspect. The only thing they did was to get leadership right. The difference between success and failure is leadership. Yes. The difference between being a third world country and a first world country is leadership. It's not money, it is not resources, it is not everything that people want to create excuses about. If we go at the pace at which we are going, you know, Kenya will be a first world country in our lifetime. In our lifetime. Ũu wĩ vo, Mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nũkwaĩlya nzĩ ĩĩ, nĩwakũlya amũika kũtũmĩa mavuso ala me vo nzĩnĩ wa mũvĩa wa mathaũ na mũvĩa wa viasala kwĩyuna, ayathana kana silikalĩ nĩendee kũkĩlya amũika kwĩsĩla mawalany'o kĩvathũkany'o. I want to ask young people like yourselves across the nation that we have opportunities for young people to step into those opportunities. We have opportunities in sports. We have opportunities in business. We are supporting young entrepreneurs with Nyota. We just distributed 3 billion shillings last week. We have opportunities in the space, on the digital space, in our ICT hubs. So I want to ask young people to step forward into the opportunities that are there. We're going to support them, we're going to handhold them and make sure that we all participate in building our nation. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na mũthya nĩ kana amwe ma ene nthĩ na ala manakuthũiwe ĩtina wa nyũmba sya National Housing Changamwe kũya kauntinĩ ya Mombasa kũomboa kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa nĩmaumanĩa vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla ũmanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ ĩsu nginya yĩla ĩkoani ĩla mathakĩte kotinĩ ĩkavikĩa na kwĩthukĩĩw'a na kũthela. Matongoew'e nĩ ĩkundi ya Haki Yetu nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmakuthũa kya vinya kuma nyũmbanĩ ĩsu na kũtwaĩĩsya mũlati ũte na umĩlu vala ene nthĩ aa mekwasya kana mayaakonw'a na ĩseso yĩla yaĩlĩte ya kũmaumya nyũmbanĩ ĩsu, maiweta kana yaatĩĩa mĩao ũndũ ũvaĩlĩte. Angelina Musee nũkũelesya. Amwe ma ene nthĩ na ala manakuthũiwe kuma nyũmbanĩ sya National Housing Changamwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaumanĩa vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla wĩmanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ isu nginya yĩla ĩkoani yĩla manathakĩte kotinĩ ĩvikĩĩe kũthela. Koti iliweza kutupatia hiyo orders kwa sababu tulipewa ilani, alafu baada ya ilani ndio wanakuja kufanya public participation. Sisi kama raia hatukuhusishwa na hatujui ni wanajenga nini. Hatujui kama wanajenga godown, wanajenga mortuary. We don't own the project. Yes, we know the government is using money, but we don't know for what purpose na project ilikuwa ni gani. Hivi sahii, there's no single document ambayo inaweza prove what they want to use that place for. Mimi na mjukuu wangu hapa, hata hivi wanafanya mitihani na leo hakuweza kwenda, maana alitoka kanisani akaja na pressure, akawa na depression kutoka jana. Mimi sijapata nafasi hata ya kupumzika. Nĩmaweta kana makuthũiwe na ithokoo na maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya na kũsukumĩsya amwe mavikĩĩe kwasya malĩ yoo, vala yu namba nene kũvikĩĩa yuyu ĩtanesa kũkwata mawĩkalo. Nasukuma ni mambo na siasa, lakini sasa ukiangalia hata leo watu wanaendelea kubomolewa na watu bado hivyo hivyo hawajulikani pale wanakoenda na wameachwa tu wanahangaika. Mama, kuna watu wana watoto, kuna watu wako na wagonjwa, kuna pressure, wazee wazima, hata wengine kwa tunaona kwamba wanasikitika pale. Wengine hata wanajizuia kitu kama labda wanaweza zimia wakaanguka. Kila wakija wananifukuza, "Toka hapo." Naambia, "Mi siendi, hivi ni vitu vyangu na sina mahali pa kwenda." Lakini wanajifanya wakali. Mi sikuondoka. Saa hii ndio nimetoka hapo saa 8, ndio naenda kutafuta maji ya kuoga. Hata hivi chai ndio nimekunywa. Hata mjukuu wangu bado hajakula kitu, maana kule tulienda kusaidiwa alale, hawajapika. Kavindanĩ kau, director mũnene wa ikundi ya Haki Yetu Peter Kiama nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ aweta kana ndyaĩlĩte kũtũmĩa vinya kũtwaĩĩsya mũlati wa nyũmba ii na kũsukumĩĩsya kũũmĩa kwa ene nthĩ ala maĩlĩte ũnĩka nĩ mĩlati ĩsu. We continue to ask this affordable housing, this housing program that is going on across the country, we ask, housing for who? If you're using force against the potential beneficiaries, if you're using live bullets against potential beneficiaries, if you're using force to implement national housing, so housing for who? That's the key question we want answered by the national government as well as the local county government. Whose houses are they if the people who are supposed to benefit are, you know, suffering violence in the course of implementing this program? Tumeona ya kwamba serikali inaendelea kukiuka court orders. Tunaona serikali inaendelea kutekeleza miradi hii ya kujenga nyumba za bei nafuu bila kuzingatia katiba na bila kuzingatia sheria ambazo zina protect wananchi. Ukiangalia, wananchi wa Changamwe wamesema hawataki mradi ambao unatekelezwa bila uwazi, mradi ambao hausikilizi matakwa yao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa ndatĩka nini nĩngwĩtha ndĩsyokethya nĩ nake Sal Shabeti nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation, ĩthangũ ya The Standard, kũndũ kathi vaasa.